Frénelo a toda velocidad. Okay. Aquí vamos. Es un poco raro, pero bueno. Capitán, no subas tanto, el avión se puede caer. Okay. Bank angle. Bank angle. Bank angle. ¿Qué pasa? Pero cuidado con el avión. System Austria. damaged. Pull 300. Vamos a ver. Le habla a la torre de control. 230 y 2 cargo que pasa. 20, Necesito un aterrizaje. 100, 200, Okay, 300, 200, 200, 100. Se 100, corta la señal de 40, aterrizaje. 30, 20, Se apaga el fuego. 40, 30, 20, ¿Qué pasa? 200, Stall. 50, 30, 232